Mir begréissen Iech haut um Vernissage vun der neier temporärer Ausstellung am Natur Musée Sous les pavés, la nature an do geet et ëm d'Biodiversitéit an de Stied. Ech fannen et ëmmer erëm faszinéierend, op wéi engen onerwaarten a verréckte Plazen een och an enger Stad kann Biodiversitéit entdecken. Moos, wat op ärer Mauer wiisst, wat der och da musst ewechmaachen oder wëllt ewechmaachen. Wann een do genau kuckt an de Bléck schäerft, da gesäit een, dass dat net eng Aart ass, net ee Moos, mee ganz vill verschidden Aarten do kënne virkommen. An zwëscht deem Moos, do gëtt et och nach aner Gedéiesch, wat ronderëm krabbelt an et kann een kleng Planze fannen, déi ufänken sech ze entwéckelen. Dat ass e Kreeslaf, dee sech ëmmer weider zitt, esou dass een och an der Stad wierklech nach vill Biodiversitéit ka fannen. D'Natur ass immens wichteg fir eis Gesondheet, souwuel eis physesch Gesondheet wéi och eis psychesch Gesondheet. Eleng schonn nëmme 5 Stonne pro Woch an engem Gaart ze verbréngen, reduzéieren eise Risiko fir Depressioun ëm 27 Prozent. Naturno Gréngflächen a Beem sinn och wichteg fir eise Stress ze reduzéieren an hëllefen och eisem Schlof. Et ass also immens wichteg dat mer Natur an eise Stied hunn, grad fir eis Mënschen.